Idak putus. Oh iyo, lupo ngelepas dompet. Paket. Nah, baru putus. Ayo, Kak. Buat Bang Amir. Dari? Ndak tahu tadi. Apa cara tahu tuh, Kak? Ya, silakan nikmati, Bang. Apa isi? Nggak tahu, Bang. Misterius ya, kan makan, Bang, ya? Iya. Kasih ya. Oh, roti. Bukan, ngomong-ngomong, ngapo tukang paket masuk rumah aku nih? Ah. Beuh, masih anget roti nih. Siapo lah yang ngirim roti nih? Dimakan kagek ado sianidanyo. Laju aku. Umpan ke di Puat tu lah. At, di mano kau, At? Ah, kau ke rumah aku, At, sekarang, At. Ado roti untuk kau, At, eh. Mano, Bang? Mano roti? Cepet, At. Nah, makan, At. Weh. Nah. Bawa balik nih. Jangan, makan sini dah dikit. Bang, nenek aku, Bang. Ah, kagek nenek kau tu gampang urusannyo. Nah. Dah. Ya. Ai dah, perkara roti misterius ini. Panjang urusan. Mano Puat ini? Katek kabar lah 23 jam ini. Nyingok story dia dulu. 30 menit yang lalu ngupdate story. Aman berarti. Kan juga. Habis. Masuk. Juga. Nak ke mano kau, Sep? Mayat. Mayat siapa? Fuad, 15 menit yang lalu meninggal. Fuad? Iya. Dio meninggal 23 jam 45 menit yang lalu. Wih, pas lah berarti aku nak bayar utang aku, minta maaf sama tetanggo. Apa lagi ya, Bu? Buka blokiran mantan. Di Pondok Tince ada juga loh menu roti-rotian, tapi higienis, yang pasti-pasti aja.